kaijak twino tei khoroksa bwrwi bai halok tongma bai nukhung jwngjal ongjak sakbai thangni manthai no manani bagui no paithago hinke mungsa lama nugya ongma bai no TTAADC ni CEM Puran Chandra Jamatia ni thanio kaisa koimung bwlai marikha bihik tabok a koimung bwlai lukurogni bwskango phaima bai no thwngrwngni habaro urpatilaiman nukjakha bihik tongtw no tei masa bwrwi bai Chasmai tongo khwnai koksilsajak abusai koktmao saimanka abusai tei kebuya abo ongkha Tipra motha bodol ni bwkhaktwi samono Vidhan Sabha election ni bagui basanai Hangsha kumar Tripura bono kebengui ni tabok TTAADC ni CEM ni thanio kokton bwlai seika bini bihik Ranjita Tripura nogo bihik tongui no nogana ni no tei khoroksa bwrwi bai Chasmai tongo Hangsha kumar Tripura aboni bagui no salbrum no nogo walaimo kasana ni nangkha bihik tabok kokti shaka talburi swkang no bono butok khlaiwi nog niti khlaiwi dikha bwsai Hangsha kumar Tripura nukhungni sinijak nukjak jaiti rokbo bihik Ranjita no tongnani thairike belai na hamya ongnai hwnui dhomki rikha Hangsha kumar Tripura koktomao saimanka Draupadi riang munggai khoroksa bwrwini logewo Chasmai tongo Hangsha kumar Tripura tabok bwsai Hangsha kumar Tripura no kebengui obo haino kokti shaka bihik Ranjita Tripura kokton bwlaiwo Ranjita Tripura sanmung khlaika bini nukhungni tongkwchang no agina haikeno khlaiwi rinani bagui tabok naina banta Ranjita Tripura ni kokton bwlai no twiwi tamo yapri naharno TTAADC ni CEM Beautiful Khoroksa